Ho isin saudavel, labarik nia kakutak importante hodi garante sira-nia futuru ne'ebé nabilan. Kakutak ne'ebé nurak prontu atu aprende. Labarik sira-ne'e nia kakutak nurak, preparadu atu absorve informasaun no buat hotu ne'ebé labarik sira hetan iha sira-nia tinan dahuluk, nu'udar baze ba sira-nia moris. Kakutak nia dezenvolvimentu hahú kedas iha inan nia kanotak, no lais liután durante infánsia. Kakutak nurak ne'e hanesan mákina ida ne'ebé halo ligasaun lais no buras lalais, wainhira hetan hahán saudavel no tratamentu ne'ebé di'ak. Nutrisaun di'ak, domin no estimulasaun mak fundamentál atu asegura kakutak bele sai matenek. Infánsia ne'ebé nakonu ho halimar, múzika, no sosializa an sei haburas kakutak nurak ne'e, tau labarik iha dalan susesu adultu nian. Adultu sira ne'ebé kontribui ba nasaun nia rikusoin finanseiru no sosiál. Labarik ne'ebé la hetan sira-nia poténsia sei la'ós de'it atraza nasaun. Ida-ne'e sei da'et ba jerasaun mai. Estatístika fó surpreza katak kuaze metade hosi labarik idade menus husi tinan 5 hela iha nasaun ho rendimentu ki'ik no médiu, ne'ebé iha risku la atinje sira-nia potensialidade kognitivu. La halo buat ida kustu boot liután. Governu sei gasta liután pursentu 20 to'o 30 ba saúde no edukasaun, wainhira sira la investe iha programa labarik ki'ik. Investe iha dezenvolvimentu labarik ki'ik mak loos no ekonomikamente prudente. Programa ba infánsia viavel no selu dividendu. Katak aumenta rendimentu adultu nian ba pursentu 25. Redús kiak, dezigualdade, no hakbiit ema. Inan-aman sira, komunidade sira no governu dezempeña papél ativu hodi asegura katak jerasaun foun hetan nia potensialidade. UNICEF apela ba komitmentu boot no investimentu husi governu no parseiru sira atu habelar asesu ba efetividade no esensialidade servisu dezenvolvimentu labarik ki'ik iha uma, eskola, komunidade no klínika saúde. Kria polítika dezenvolvimentu labarik ki'ik sira-nian ne'ebé di'ak ba família, mak prioridade ba governu no setór privadu. Fornese lideransa ne'ebé dedikadu ba dezenvolvimentu programa labarik ki'ik, no koordena esforsu entre setór hotu-hotu ho efetivu liután. Esforsu atu hadi'a dezenvolvimentu labarik ki'ik nu'udar investimentu ida ba futuru. Intervensaun ne'ebé provadu ona ne'e atende dezafiu prinsipál ba labarik nia dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Mais ou menus, na'in ida hosi labarik 20 sei mate molok halo tinan 5. Na'in ida hosi labarik rua ho idade menus husi tinan 5 sofre raes badak, no na'in ida de'it hosi labarik tinan 5 mak tama pré-eskolár. Dezenvolvimentu labarik ki'ik nu'udar labarik nia direitu, tuir Konvensaun kona-ba Direitu Labarik nian, no mós nu'udar fundasaun ba Meta Dezenvolvimentu Sustentável. Karik bele, se ita la investe? Ita iha oportunidade ida de'it atu halo di'ak ba labarik timoroan sira no ba nasaun. Halo.